Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Ti ayat ni Prinsesa Sinuman. Tampok itangal daw iti panakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipogpog! Agayat ako, dama tubiga. Ngam amok, saan ang may parbang? Dakes ti ipasimudag day tarik nam, Prinsesa Sinuman. Amok, Ngam, asino ti lalaki a nakariknaam iti ayat. maamuam to? Kayat ko amaamuan itan, Prinsesa Sinuman. May saan lalaki? Asaan mat amabalin nga agayat? Dama tubiga. Anya, kasano daytan? Wen, may samot aparswa. Ama paidaman iti kastoy akita ti panagayat. Gaputa na ipaay a sakripisyo ti panagayat na. Akas kanyak. Agtalinaadak iti langak, iti kinatao ni Nicolas. Kalpasan ti enkwentro mi kini Bruja Buruka, apong bubod. No kasta. Agsubli da dya, Bruja. Agsubli. San laki ding agsardeng? Aging ga adi agbaligi iti dakes apanggap na. Ay, mapalugodan nga tayo ti dagas apanggap na. Saan ta mapugtuan ti mapasamak? Gapot agbatay dayta itirik na ti prinsesa dagiti engkantada. Mayari giti paraiso da ito'y akabakiran. At no saan nga agsardeng amang riribok. Dagiti kasken ni Bruja Buruka. Agbalin lakit diyan nariribok da ito'y. Kaya't ni Buruka asakupan daytoy datdatlag akabakiran, apong. Namnamaan na ti panagbaligi na. Gapo iti bilag ti dakes nga angin amang iturturay ken kuana. Masapol nga roda mapaksyak. Wen apong. Ispalen ta daytoy. Para kadagiti inosente a parswa. Apag iso ka dito sa sangbay ko, Bruja Buruka. Kapag isulaunay. Nagtair ka, Dudulyo. Bemos na ti Maris Dalyom ako dili mo. Wen, kat no takdar kan lang ita ti pagibasaran. At iwag pa yan ti agtutubo, ani bibing ko. Baya mo ni bibing ko, panunutan, Dudulyo. Na sobrang datila na nga insap-sapo ikinagiddan na. Eso aday-day, kimapsot. Mayat nga ron ah. Talaga, kagundawayam di kawan ni bibing ko, karibal mo. Ingkarban ni Prinsesa Sinuman. Ipay mo nga rin tinaindaksa na bendisyon mo, Bruja Buruka. Barag naman lilaw kung ti prinsesa. Kat sumurutan kanyak. Ala, mapantaan, Dodolyo. Ingkalilawanan ti Prinsesa dagiti agnaanaad ditoy. Ingkan. Asino ka, lalaki? Siyak ni maingel adudulyo. Nasamit a panagayat ti balon ko nga idaton ko kan ka. Prinsesa Sinuman. Oray ka sanupay ti kinasami iti idaton mo nga ayat. Saan to nga awatan, Teriknak? Idaton ko kan ka ti si bubukal a pagaryan na nagtaudak. No awatan na. May salang ti saok. Mabalin mo ti pumanaw, maingal adudulyo. Asino ka di tinagasat a maawat ti sagot na kan ka. Madaydayaw a prinsesa. Saan pa'y adimtang kanya? No kasta? Addan orayam? No kasta? Saan na pudno ti agdinamag nga iti kaano man? Kat saan mo mabalin ti agayat? Gaputa katukad ti panagayat mo, ti pan nakapukaw da ito'y datdatlag akabakiran a pagnanaedan nyo. Saan kumadila komporme ti sarsaritaam, lalaki?
Nasakit tinakam ko ama paay. Itatanamuak nga dan urayam. Ket san asyak. Pumanaw kan. Nalagaan ko matiriknak ama paay. No amok atiga po na. Ket tinaituding asaan mo ang mabalinti agayat. Nagsakit tinakam ko. Pumanaw kan, Dudulyo. Anyaman ti makagapo iti panang paay ko ken ka? Saan mo kuman apanunutan? Pumanaw ka kuman. Asino ka di timbaga ni prinsesa sinuman nga urayan na. Yan bangadakan ka. Nga daw-orayan na, Dudulyo. Adda. Ket saan ka no pa adim matagkan ko na. Isutir urayan na. Amom ka dino asino. Buro ka. Ni ka di maingal apatupat. Saan na ni patupat? Pagan ano ba't ni prinsesa sinuman na gay? Nakapigpigkat. Sakit. Tila ang akin luar alangan at tinasamit. Korang tisamit ti panagayat ni patupat. Eso ama paya dagos na gay. Asino nga rod? Ni nga ta maingal aputusiko. Saan? Awan ka na giti amin ama ingal. Apakay bilangan na giti addaan na sasamit asagot. Asino nga ron? Buro ka. No saan ak nagbitaw. Ti anak ti di Diyosan dagiti angin. Ti bagbagaan ni prinsesa sinuman. Anya? Nakayat mo nga ilaban tinasamit nga ayat mo. Tulungan na ak maingal adudulyo. Paksatan tanayday nga anak ti di Diyosan dagiti angin. Gapo tayo so tilapad iti amin akayat tayo nga aramidan. Ha? Oo, anya. Tulungan na ak dudulyo. Magamlan. Noan niya kikatukaan, tinawata ka tulong mo. Taybay ko! Matag aminan, dagiti maingal anang itanon iti sagot dangayat kan ka, prinsesa sinuman. Ngam awan ti inawat mo ti sagot na. Gapo tamay sala ang asagot ti rumbang nga awatak. Ngam naituding, nga awan ti awatem nga uray maysa, madaydayaw a prinsesa. Addan to awatak. Sa lungasingam, tinaituding amaramid. Palugodak tirignak. Asino kadipay ti saan adim matag, nga iso ti urayam. Maamam to. Maikadwa aguntaway itan a panagdamag ko. Ngam uray di mo ibaga. Amok, asaan na may sakadagiti di pa'y dimmatagkan ka. Anagisagana iti sagot. Dama to, Pika. Saan pa'y adimmatag? Damaingal akas karon. Kan ni maingal atambongero. Ngamamok, ngawan kadakwada ti ibagbagam. Gapo, tati urayam kat ni... Di mo baliksan. Amangan numabati-bati na ka, Reyna. Kasimbong pala titurog na ita. Iso adi ka agi balikas. Iti makasingakan ko na. Nagasat ka, Prinsipe Angelos. Nakasagana ti prinsesa. Amang isakripisyo iti amin, kapukan ka. Nagbidot ka, Dama Tupiga. Sa anak ang nagbidot. Siya, ti kanayon nga da iti sibay na. Sa anak to dumatagkan ko na. Amok asaan ang mabalin. Adi ka dumatag iti sango ti prinsesa. Gapo tayo so ti gapuna.
No apay asim mangbay kayo dito'y datdatlag akabakiran. Ibagakan ka, Prinsipe Agilos. Binaon nak ti Reyna, amang tingiting itiriknam. Anya? Kayat na amaamuan ti pudno ariknam, iti anak na a prinsesa. Iti kasta, amo na ti aramiden na. Dagiti mangipangpangta iti riribok ti gagarami dito eh. Baba ni tikid daw ni prinsesa. Dahil talain. Nupay kasta. Jack mabalin na punasen. Nuan yaman ti pudno ariknana ita. Anya, Kasta ti ibagam iti Reyna. Jack mabalin alapdan ti rikna ti anak na, a prinsesa. Gawatan tayon, dagiti sumagmamanulangan asoldado, dagiti inkantada. Sakupan tayon tinagdatla kakabakiran ni. Da kayo amin na pinaay ni prinsesa. Amok, anak kasaga na kayo aminan. Datayon taon agkakadwa ditoy. Namabaksak tayo nagiti agnanad ditoy. Sika, Dudulyo! Nasakit tinakam mo. Saan ka na? Pirmi ah! Oray matda kayo. Bibing ko. Kaskaroon kan patupa. Napaay kayo mat. Isong agkay-kay sa tayon. Wan! Paksiyatan tayo na! Desalwag! Kamlag kayo! At kaitan talibog-bog amang iwas-was ka na tayo! Awan sirbi ti paragpulot to! Ako pa na tayo talipugpog! Kamlag kayo! Kamlag kayo! Awanan ti gaway dagiti pasurot ni Buroka, apok! Napaksyat dami na napong. Napapanaw dan ditoy. Ket nagkarida pa ya saan dan yag subli. Angin ni Buroka. At dalakit diti saan nga adayo. Agururay man na ni ti gundaway na. Saan yag sardeng dayjay apong. Aging ga iti adda makikita na akayat na atagi kwaan. Dahil makakagtagta kayo dito! Ha? Ay, Buroka. Kalitan kayo! Ang duyin mo ta si Kalakay! Kariton na kakano apong. Naglokod. Iramraman nakakaritan. Teka, Tiyonak! Ito nga umasidag ka! Tarong-rong dagit ito lang mo! Sikati nakarit. Di sikati umasidag. Ha? Tutupang tikarit na apong? Amo kasan ko akabailan. Kabailak ano tulungan nak. Adda pan nakabalin mo apong bubod. Ha? Agtalag ka lang ang kabailam. Agtalag ka lang ang kabailam apong. Kabailam na ita. Ay! Sana day tatigam mataman. Batan! Patanda! Patanda! Ay, oray mo kas larumar amin na nagunag ko. Ang makaimatang iti tsuram. Irutan ka ara kapanan. Nagmara ka! Si Kalakay! Kakasla! Ininot ang barunawag gabi ti baram kada igan na titibagi. Ay, sumuko akon! Suko! Naaba ka na apong. Naaba ka ni Bruha Buroka. Sige lang. Pero tandaklap tara ka ba? Sumuko akon. Kita dagiti mata.
talaga sumuko ako ni itilabay. Ay, oray la pa po ngayam dagiti matam. Bruha kan tulat ta. Ay, umibat kan kanyak. Nay, umibat kan. Saan ka kaya't narakupan? Ay, nagbang eh. Ano sa mun aapong? Aginggat pumanaw ta ditoy. Anya? Ay, sapay ganasin nang ti maturog ang nakapungan kadagiti lupok. Basit lang nga panaganos apong bubod. Panawan kayo ditoy Ay, sana po. Di nakpanawan. Panawan kayo apong. Ha? Agsubliak to. Ay. Ha? Ay, unaklano nakaturog ka? Naalilaw ko matlang. Di ko na kaya ka. Saan ko ngay suko kilablaban ko. Embang pa'y nagay kaduam a prinsipi tiga puna. Ha? Mayata. Anya? Ditakan na! Ha? Ay, surutin na Nicolas. Ay, amangan no maalilaw na Nicolas. Saan na ka maalilaw? Bruha-buro ka. Ultimo mo dayto yan. Umadayo ka. Itugot na kan ti alipugpog aging ga iti tao. Kat saan kan ngagpakita pa iti kanuman. Sige, pagtaya ka maging ga iti tao. Ipay ko kan kuha na ti pungtot ti alipugpog. Apong, at datan dito'y sango ti wangawangan ti taang ni Prinsesa Sinuman. Ay, Juan. Kat babanday talangam. Kulas. Amok ama po na san ti imbagbaga ni Dama Tupiga. Anasamit nga isam. Ken panagayat na ken ka. Diyak mo, apong. Agayatak unay kan ka, Prinsipe Achilles. Ha? Amom asyak ni Prinsipe Agilus? Ipanang akong diti datatla, akabakiran. Saan? Di ka mabalin nga ayatan. Madaydayaw a prinsesa. Agpadata iti ka sa saad. Nga iti ka ano man. Dinto mapalubusan iti kasta akita ti panagayat. No kasta, awan nga rudan ti serbi ti amin. Kaya't kon ti mapukaw iti day ti alubong. Mapano ka iti Saan, anak ko, a prinsesa Sinuman? Di mo patuluyan dayta. Ala, saan amaaklo ni prinsesa tinaituding agasat na iti ayat, apong? Sinurot ti Reyna ti anak na. Ala, agpaubakan kanyak apong bubod. Darasam, Ha? apaman ang makatapog iti taaw ti prinsesa. Saan ta ang maibaga? Noan niya ti mapasamak iti isla. Ay, malmistan ako. Ay, lumne din ti isla. Sana pong maungawan ti datatlaga kabakiran. Kaputayin sakripisyon ni Prinsesa Sinuman ti amin. Ha? Aday ta, at kidam ka apong, pumanaw kan ditoy. Kitang gagayem, tinaggibusan ti tampok nga istorya itangal daw. Iti pan nakigasang-gasa ti mortal a hero, dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti madireksyon, Kirby Riliera. Musika, June Rebotazo. Computer Recording Technician, Mark Molag. Isagsagop kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipugpog!